Yes, thank you. Yɛn i̱ diaal te la guur program ni Voice of Life wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Latdɛ jɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ɛn cia nɛy support kɛ jɛ. Nɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä jɛ la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä nɛy ti ŋuan. Ɛn ɛ do̱r kɛɛliw ɛ ɣöö bɛ jɔɔc i̱ bi raan bɛ cop nhial ɛ kui̱ nɛn kɛ. Mi jɔɔc ɛ ci naath cuŋ kɛɛl, jɔɔc ɛ thil mi dɔr a gɛr. Mi ci wä guic kɔn Nuääri tɛm pa̱ny te kɔn kɛ problem kä jɛn area tɔɔt ɛmɛ, like, te kɔn kɛ nyuan thi̱n. Luaak Kuɔth ɛmäni community raar, support dakɛ. Mi ci wä guic Nuääri, mi ci wä guic Nuääri tɛm pa̱ny, kä video ni nyin juɔ̱r kɔ̱kiɛn, kap kɛn juɔ̱r kɔ̱kiɛn nhial. Guic kɛn nyin Nigeria, comedy ni, guic kɛn diit. Deri Nuäär jek kä video mi ca post kiɛ thurɛ. La jɔɔc ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ di Nuäär mal jek thi̱n. Mi cɛ nɔmɔ cɛ like, kiɛ cɛ share, kiɛ cɛ comment thi̱n. But mi ben kɛ nyin Nuääri, thilɛ promotion mi la̱tkɛ, thilɛ promotion. Kɛnɛ mɛ bɛ kɔn naŋ kä ɣöö ci kɔn bä wä nhiam. Mɛnɛ guic, te kɔn kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti gɔw kä community dan, ti päär kɛ nɛy ti te kä juɔ̱r kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö ci kɔn te problem. Cärɛ mi tiɛɛl tiɛɛl kä ɣöö ram mi cɛ dee tekɛ mi gɔaa. Cärɛ mi tok rɔ kä Nuääri kuɛl wä kɛ juɔ̱r kɔ̱kiɛn. La ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ mäni ji̱ luaak Kuɔth. Mi tɛy mi gɔaa mi ci ka̱m raar la ram mi gui̱cni jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ram mi wa̱i̱ support ba ŋa̱c ɛ wäl. So bi nɛy ti ŋuan rɔ̱kiɛn la̱th kɔrɛ. So mi tekɛ mɛ ca bi liŋ. Mi ci wä guic ruac Kuɔth. Ni kä ciötdɛ kärɔa ruac Kuɔth. Ciɛ ruac ran, ruac Kuɔth. Kä ca lat kɔn bä kä Baibol ɣöö i̱ kak di̱tdɛ kä ŋeer kui̱ kɛn. Kɔn nɛy diaal in ca ku cɔl Kuoth ɛ täämɛ pa̱ny kä Nuäärä dee jɛ lat ɣöö kui̱ni namba ran kä namba nɛɛnɛ kɔn ka̱n i̱ cɔl. Kä nɛy ti ca ku lɛ cɔl kärɔ̱kiɛn mi tekɛ kɛ tiɛɛl kärɔ̱. Mi tɛkɛ mi latdä kɛ kui̱ kuäärä Kuɔth. Ji̱n puɔ̱nydu ɛ latdu ɣöö bi jakä bɛ jɔɔc. Kɛ ɣöö mi lat kɔn ɛ kɛɛliw ɛ kɛl. Ɛ kɛl. Nɛmɛ di thop la com kä yɛn ɛ kɔn ti la Christian ti la Nuääri. Mɛrɛ Christian ti guic bä kä juɔ̱rä kɔ̱kiɛn kɛnɛ ta̱a̱ lät kɔn kɛ jɛ. Mi wä kɛn kɛɛl. Te kɔn kɛ gap mi tɔt. Te kɔn kɛ gap. Ni kä nɛy ti la, nɛy ti tekɛ muc. Mi tɛkɛ ram mi Christian mi lat duɔ̱ɔ̱r mi dee gɔaa kɛ ciaŋ pi̱thdan kɔn Nuääri. Mi cɛ te luaadun la ran kuc skip ni jɛ. Ala cɛ jɔɔk kun a support rɔ̱kiɛn kɛ cuɔ̱cni. A wänä kä kiɛ di̱n bä. Liɛŋɛ ni di̱i̱t kɔn di̱i̱t maybe mi di̱i̱t singer mi la raan luaadun. But mi singer mi ci ma raan luaadun thilɛ wä biɛ share. Thilɛ comment. Latdɛ mɛ ti lät kɔn kɛ ti kɛn go̱o̱ri jɛ dee kɔn kɛ gɛr kɔn Nuääri. Go̱o̱ri jɛ dee kɔn kɛ gɛr. Mɛn ni guic support. Mi ci wä kɛ YouTube ni Nuääri tɛm pa̱ny. Nothing. Wi̱i̱ kä pecni. Ɛn ni Nuäär kɛɛliw mi la ni mi la positive kɛ kui̱ community kädan. Ɛŋu ciɛ ku support kɛ jɛ mɔ? Guicɛ mi ci wä kä mi program raar kɛ thok ŋuɔ̱t ba wä ji̱n gual yakä ɛ Nuääri. Ba wä ji̱n gual yakä. I̱ yɔm wa ji̱ kam nhial ɛ juɔ̱r ɛ kɔ̱kiɛn kɛ juɔ̱r thilɛ kɛ riɛk kɛ kam nhial. Ɛ kɛn mi cak tekɛ skill ti kɛ lua̱ŋ kɛ wä di duɔ̱r dee riɛk la. Ji̱ kap kɛ nhial ba ji̱ support. I̱ yɔm mi ca jɛ kul support ɛ juɔ̱r ɛ kɔ̱kiɛn ɛ cɛ ku jɔɔc ci cop kä world standard bi Nuääri ku ben i̱ raanda ɛ gatda nɔmɔ. Kä guam mi ci ben kɛ thok Nuäärä cikɛ nɛ nhɔk mäni tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ci progress ɛ tääm pa̱ny. Ku kɛn progress kɛ ɣöö ci kɛn Nuäärä ignore. Bi Nuäär ku rɔ ben kɔɔriɛn i̱ yɔmɛ, we are proud of you. Ji̱ ram mi gua̱a̱c ci kɔ jakä jɔc kɔn Nuäärä. Kä cɛ ran jakä jɔc. Kɔn Nuäärä la kɔn nhɔk ni ɣöö bi kɔn raan kul bɛ kam nhial. Gua̱a̱th mi cɛ ku cop nhial. Gua̱a̱th in go̱o̱r raan luäk kä kɔn. Ci kɔn a go̱r bi kɔn a luäk. Te kɔn a gaat ti ŋuan lɔŋ ti te piny te pa̱ny. Lät kɛn video ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lät ran video kɛ talpon mi tɔt. Lät ran video lɔŋ limɛ ni kuak duŋdi ɣöö jakä ji̱ kɛ dɔl i̱ tok gua̱a̱ ti thi̱n ɔ ce̱tkɛ comedian ni. Kɛn in la ruac Kuɔth. Jakä ji̱ kä ɣöö bɛ cär ku bɛ i̱ tiɛm ɣöö can Bible canɛ nyuak kɛɛl. Duŋdi ɣöö thilɛ ɣöö support. Ala nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn amɔn kɛ mɛ gɛr kɔn Nuääri. Canɛ rɔ support. Gua̱th ti thi̱n ɔ mi ca wä support ci wä kɔn Nuääri banɛ bɛ nyuur gua̱th kɛl banɛ duɔl dee kɔn rɔ support di. Ji̱ ram mi ci video guic ɔ bi your own side bi mar guic contribution du la ji̱n. Ɣän ŋu mi dee lät kä Nuääri, my own contribution. Ɛn wä ku dɔr share, ɛn wä ku subscribe kä ram mi ciɛ jɛn. Mi nhiam luäk ji̱ kɛ luäk ram mi. For example, kä nɛy ti kɔn tin jɔɔc ci raan lɛp kɛ YouTube kɛ ɣöö lat ni business kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ rial jek, wänä kä TikTok wänä kɛ. Bi mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛwdɛ wä bɛ ji̱ luäk kɛ bi message la jiäk mi te mi ni ŋäc ji̱ bi raar kä ram mɔ. Kä mi dɔ̱diɛn bä luäk ram mɔ kɛ wä mi cia comment kuan wä ta cɛ video mi cä la̱tdɛ. Mi ci comment thi̱n ci ram mi dɔ̱ŋ wä comment. La diɛn wä mi la dum wä gɔaa. Ɛn ŋäc jɛ dee ram wä kɛ energy kɛ wä dee car kɛ wä mi gɔaa nyakä läni kɛ wä nhɔk nɛ kɔmɛ kɛn mi la̱tdɛ mɛ ciɛ jɛn. Ban mi ca nyuth wä mi la dum wä gɔaa ɛ. Okay. Ca nyuth wä mi la dum wä gɔaa. Dee buɔ̱m min tekɛ ji̱ diri jek, okay. Like tuŋ ni energy kä kiɛ lat ni baŋ. Example kɛɛl program nan mɛ la program Voice of Life. Cɛ jäny ni kɛ time pay ni lɛp kɛ jɛ. A bä ni kɛ mi ciɛ tɛ a bä ŋuɔ̱t kɛ mi tɛ ti ŋuan kui̱r ni kɛ kɛ. Kɛ nhiam, ci nɛ video ni wä ni kɛ video ni wäl dhiec la ni kɛ a lat. Like bakɛ nɛmɛ ɣɔn mi kua jɛ create ba ɣɔn. La car ni ci nɛ creativity mi di̱t ci nɛ ɣɔn. Bä ŋuɔ̱t mi thilɛ mi luäŋ rɔɔdɛ. And then ci nɛ la wä kɛ kɔn a lɛ lä ni nyiŋ kɛ video ni kɛ kɔn ni nyin dit mi wi̱i̱ lät kɛ video ba wä liak rɔɔdɛ. Ɛ jɛn lä nyin a kɛ ŋuɔ̱t duɔ̱ɔ̱r. So ɛ nyiŋ ŋi̱i̱c. So ɛmani mɛ cɛ jɔɔc cɛ cop kɔ ŋi̱i̱c nyiŋ bä. Still thilɛ big change mi lat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɔ kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nɛy diaal ɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ci jek mi tekɛ skill. Ɛ puc na jɛ tet kɔn ci kɛn päär. Tet kɔn ci kɛn päär duŋdi ɣöö tɛkɛ mi di̱t raan luäk kɛ jɛ. Ci di̱t ni luäk yio̱o̱ni kärɔadɛ cäŋ ɛ jɛn com kärɔa mi di̱t raan yɔ̱ɔ̱t kä bi jiök mi lätdi mɛ wër kɛ wä nhiam kɛ jɛ. It's very good. So ci kɔrɛ jak ku kɔl la gui̱ny i̱ duɔ̱ɔ̱r anan. I̱ yɔɔr raan mi cɛ mistake la̱t ɛ jɛn gua̱a̱ banɛ ku jɔɔc thi̱n. Tiɛɛt tääm mi tɛ ram mi famous kä nuɔ̱ɔ̱rɛ mi cɛ mistake cɛ la̱t. La nɛn na kuacɛ follow nɛnɛ go̱o̱r yɛn wä bian a follow kɛ ci kɛn dui̱r kɔn la̱t. Mi wi̱i̱ gua̱a̱th thil ram mi ku comment, thil ram mi ku duɔ̱r follow, but mi wi̱i̱ fail bi na bikɛ comment ba ji̱ guɔ̱r nɛy ti ŋuan. Kɛn mi ciɛn ɛ guic ciɛ jɛn dee kɔn ɛ la̱t. Ala nɛ kɔn a raan mi luäŋ a duɔ̱ɔ̱r a kɔn la guic ni positive side kɛ jɛ te luäŋ ɛ ci ma tin cɛ luäŋ. So mi luäŋ ɛmɔ bia jiök i̱ wer kɛ wä nhiam kɛ jɛ te cɛ luäŋ. Cin la nɔ bia pal ca bi pal mi tɛkɛ ti dui̱rɛ. But bia lat jɛ rɛy nhökä. Te wä kɛ correction rɛy nhökä wä di raan luek rɛy nhökä. Kɛn wä di raan luek la ku challenge ni jɛ kä go̱o̱l bi raan luek rɛy nhökä bi jiök i̱ plan ŋakä. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ a di rɛy lat nɛnɛ ram wä bi rɔ gɛr. Kä bɛc mi gua̱a̱r dɛr lat bɛc ju tuɔk mi lat jɛ. Both kä community dan kɛɛliw wänä kä church bä luaak Kuɔth. Go̱o̱rɛ jɛ ban rɔ nhɔk bi kɔn rɔ nhɔk kɔn i̱ thil a nuɔ̱ɔ̱rɛ. Do̱r in kɔ̱kiɛn ɛ tɛmɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ la rɔ nhɔk kɛ minit mi tɔt. La kɔn rɔ la nhɔk mi canɛ tekɛ ji̱ tɛɛr. Mi guicɛ mi tekɛ nɛy ti la ji̱ tɛɛr la nyieni kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Bi nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan ba rɔ nhɔk. But mi cikɛ thil gua̱n tɛɛr nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan bi kɛn tɛr create rɛydiɛn kärɔ. Please can rɔ support ce̱tkɛ yɛn ŋuɛ̈nä te ci gɔ̱a̱r ŋäc yɛn ɛ gɔɔydɛ ɣöö dee naath wä nhial adi. Do something. Ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ci jek mi la duɔ̱ɔ̱r. Mi ɛ negative kä jɛ kuɛ advice jiöni ɛ ji̱nä. Car ni mi gua̱a̱ mi dee kɔ luäk bi ram a bi com mɔnɔ. Kä mi ram mi lät mi gua̱a̱ jiöni ɛ wër kɛ wä nhiam kɛ jɛn ɛmɛ. Kä kɛ yɛn ɛ dee kɔn te te ran kɛ duɔ̱ɔ̱r gat nuɔ̱ɔ̱rä ŋa bikɛ kam nhial ɔ mi cikɛ yɛn. Tha̱a̱ŋ nɛn kɔn tekɛ talent ni ti̱ti̱ däm ba̱ny. Rɛ̈rɛdiɛn luäŋ rɔɔdɛ ce̱tkɛ luäŋ kuɔ̱n kɛ jek. But ŋäc kɔn ɛ situation kä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ bɛcɛ ma̱th bɛcɛ. Ɛ wä dɔ̱ŋ ci raan dee com ni kä kuak lat cɛ kɛ jɛn lat di video ni ti̱ti̱. Kä juɔ̱rɔ kɔ̱kiɛn te raan kɛ camera mɛ la duundɛ, te raan kɛ computer, te raan kɛ studio. La kuak rɔ̱ŋ kɛn kuak ɛ tɔ̱ ci ram kɛ la dee luäŋ mi kɔɔkɛ. I̱ kɔkɛ studio, kɔkɛ camera, kɔkɛ ŋu, ci ram kɛl kɛ dee luäŋ. Kɛ jɛn situation te kɔn thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ ku raan lat ɛ bum ɛlɔ̱ŋ i̱di. Tɔ̱tɔ̱ go̱r kɛn i̱ tet nɛɛni ti ŋuan ti ca mat. Kä puc kɛn nɛy ti ŋuan bi ni kɛn däm pa̱ny. Nɛy diaal tekɛ talent kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te raan kɛ ca̱r mi guam mi dee nuɔ̱ɔ̱ri luäk kɛ jɛ. Go̱o̱r raan ɣöö an duŋ mi tɛk ram mi ci lat nɛmɛ cɛ push somewhere mi cɛ rɛ jɛ kuak mi cɛ camera jek mi cɛ nɛmɛ jek. Ɛn lat nɛmɛ derɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö jek jɛ mi wa wä kä media wa nuɔ̱ɔ̱ri jiök i̱ bia luäk bikɛ wä ɛ cɛ lim cɛ lim. Of course tɛk mi la bäl level ran ce̱tkɛ level camera kä nɔmɔ. Camera tɔ ba̱ny yio̱w kɛ 2000 US dollar kɛ 3000 USD. Mäni imagine jek ram kɛl kɛ jɛ ce̱tkɛ kɛ ri̱w nɛn kɔn te lät di tɔ̱tɔ̱ tɔ ba̱ny kä media. Ri̱w riɛn kɛ student ni kä kɛ ŋuɛ̈tni. Ci raan level mɔ dee cop kä kɛ bi raan jiɛn ɛ okay a la̱t kɛ telephone. Mi ŋäc kɔn ɛ la diɛn ɛmɔ gɔaa. Let's do something. Canɛ rɔ promote. Mi ci message mɛ ciɛ jek walɛ go̱o̱rɛ jɛ mänɛ la̱t thi̱n mänɛ car thi̱n ɛ walɛ go̱o̱rɛ. Tɛkɛ mi di̱r luäŋ ram mi dɔ̱diɛn. Mɛn ɛ guic ala yio̱w ti Yio̱w ti ku dhieec ti ci mäthni ku math ɛ kɔaŋ kɛ kɛ. Kɛnɛ yio̱w ti ku dhieec ti ci wä luäŋni kɛ program mi luäk gaat Nuäärɛ. Mɛn diɛn dee tekɛ value ɛlɔ̱ŋ. Ɛ this one bi ram bi moc kɛ energy. Ɛ nyɔk kä yɛn ɛ kɔn ɛ ci cop nhial, 'cause we have people that have already made it in life. Tekɛ nɛy ti ci rɔ luäŋ ɛ kɔn nɛm pa̱ny. Kɛnɛ nɛy ti kɔn ci rɔ̱ kiɛ luäk, yɛn nɛy ti nhial, lɔrɛ ni yɛn nɛy kɔn ti te ran kɛ kuak ci ran rɔ̱ŋ, kɛ dɔ̱ŋ ci ran tekɛ, ci ran cop kɛ standard ɛ guɛc kɛ ɣöö ram ɛ a, cɛ rɔ luäŋ kɛ Nuäärɛ. Mi ci rɔ luäŋ, la lëë nɛy ti kɔn te jɔɔdu. Go̱o̱rä bikɛ kam nhial bä. Ɛ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛmɛ, pi̱th nakä kam naath kɛ rɔ̱ kiɛ nhial. Ram mi te piny du biɛ kam nhial, bi jiök i̱ ber, ɛ ji̱ la naŋ kɛ level ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci naath päär, ce̱tkɛ mi lat Baibol ɛ ram mi tekɛ luɔ̱ɔ̱t da̱ŋ rɛw, a ka̱m luɔt kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r. Mi ti kɛ luɔt da̱ŋ rɛw bi ram kɛl bi lɛ moc kɛ luɔt mi thil duɔ̱ɔ̱r. Mi ti kɛ war da̱ŋ rɛw bi ram kɛl mi thil war bi lɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni mi jɛn ciaŋ go̱o̱r kɔn. Kä message mɛ jɛn baba kam kɔn ɣöö canɛ rɔ nhɔk kɔn Nuäärɛ, canɛ rɔ kɔn support. Ɛ kɔr ci guic jɔ̱ɔ̱r. So mi ci message mɛ ci jek ɛ Kuoth Nhial a puɔth ji̱ bi kɔn jek kɛ cäŋ rɔ̱diɛn. Amen. Ŋi̱i̱c ɛmɛ bɛ kä muktab in cua.